Jotono khulumkha. Ani bumung wngkha Deep Tripura. Ani pani bumung wngkha Bidhan Chandra Tripura. Ani mani bumung wngkha Sobita Rani Tripura. Hingke ani parani bumung wngkha Hokutoisa Longtrai Valley, Dholai District, Tripura. Hingke ani khelani bumung wngkha Thai boxing. Hingke ang je tabuk je jaga thangwi thwngwi phaikha abo hingke Thai boxing Asian Championship. Hingke ang oro thwngwi phaikha. Hingke ang thangnai 2 tarikh o chini flight masni. Hingke pore 3 tarikh ni simi chini khela start wngkha. Hingke 5 tarikh o hingke ani bout start wngkha. Hingke first match ang qualify match India bai thwngkha. Erpore second match Bhutan bai, erpore Nepal bai, erpore final o hingke Sri Lanka bai thwngkha. Hingke Hingke nwng bwswk jora je nini uansukmung ba asamung tong je nwng phataro thangwi thwngwi je medal achieve khainai hinwi? Emni to ang tabuk 2018 ni simi practice khai tongmani, hingke ani je coach Joydev Tripura, ironi no chini Hokutoisani. Hingke bo je ano training khairokha, je ano practice khairokha, ang pura 100% sure tongmani je ang gold tonai hinwi, tobe gold manliya, silver manwi phaikha. Hingke next o ang uansugo je ang world championship ang thangwi thungnani hinwi chaitwi tongo. Hingke tabuk aro keha social media haite keha sana muchungo je government haite keha jodi chwngno equipment manwi rok practice khainani keha help khai mankha hingke onek chanai. Hingke aro ani hai aro onek chwrairok tongo, bokbo omtwi hai khe thungna muchungo, kintu manwi ni shortage ni bagwi chwng practice khai rwmaya. Hingke time bo onek somoi short tongo, time bo maya. Hingke ani ulo chini sir ni under o onek chwrairok tongo omtwi hai khe thwng kwrwng. Hingke bokbo onek jon tongo chance manjak, kintu onek jon tongo rang puisa ni problem wngwi thangmaya. Hingke sob somoi joto to mane baireo thangnani to passport rok bo nango, hingke passport rokni bai to rang rok bo nango, hingke flight ticket rokni bai bo rang nango, hingke onek jaga o thangmaya wng thango. Yang uansugo je chini government hoite jodi keha help mankha hingke onek chanai hinwi. Nwng je baire thangwi thwngwi je nwng medal achieve khaikha, nini bwkha boko hai ma tongkha tabuk? Ang to onek khusi no, hingke ani guardian rok bo khusi, hingke ani coach, ani state ni je chini secretary Sanjay Sinha, joto khusi no, hingke ang bo khusi no.